Sábado. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre todos ustedes. Amén. Con el deseo de que la gracia del Señor purifique nuestra vida, vayamos en paz. ¿Van a creer que se pone una casa entera? Si la duda llega a tu corazón y te dice déjame entrar, si la duda llega a tu corazón y te dice déjame entrar, dile no, yo vivo en mí, aquí no hay lugar para ti, dile no, yo vivo en mí, aquí no hay lugar para ti.